Dios te bendiga, Imana iguhezagire Margarito, y Maragarito. Dios bendiga a todos Imana los ihezagire pastores que están abapasiteri reunidos bose allí con bakoraniye ustedes. Se ngaho ve hamwe muy namwe. bonita la reunión. Kino gikorane De kigaragara acuerdo a neza. estas fotografías que tú me Ndabiye kuri mandas, ino foto wandungikiye. yo les felicito porque ustedes Ndabakeje tomen kuko tiempo mwebwe para mufata akanya estudiar, kugira ngo mwige, para ver y kugira ngo estudiar este murabe kandi mensaje que Dios mwige nos buno está butumwa trayendo Imana hoy iriko por nuestro iratuzanira uyu hermano munsi José biciye mu Benjamín vukanyi wacu Pérez. Jose Benjamin Perez. Yo estoy aquí también Nanje nyene estudiando el ngaha ndiko mensaje que él ndiga nos ubutumwa trajo twazaniwe el sábado ku pasado, wa gatandatu uheze, lo tituló el yabwise octavo día, el umunsi día de w'umunani, venganza. umunsi wo kwihora kw'Imana yacu. Y estoy también ya Vyongeye kandi ndiko preparándome, haciendo nditegura maletas para viajar nitegura esta kugira tarde ngo para mfate urugendo México, kuno porque mañana mugoroba en la nja muri mañana Mexique, kuko ejo mu comienzo una gatondo gira nzotangura por Puente urugendo Ixla y nje por allí, muri por Puente Extra, nje hariya Chilpancingo muri Chilpancingo y en Acapulco y na en muri algunos lugares por Acapulco, allí. ndetse n'ahantu hamwe hamwe Y mu bibazo luego bitandukanye entonces byo ngaho. regreso para ir a Hanyuma nzoca Guatemala, ngaruka kugira porque ngo voy nje a estar muri en Guatemala, Guatemala. kuko ntegerezwa kuzoba ndi muri Guatemala Esta semana estoy ino en ndwi, Acapulco, nzoba ndi pero muri la próxima Acapulco. semana, Ariko mu el ndwi próximo ikurikira ku sábado, wa gatandatu uza, después de este sábado ya estaré nyuma en y'uwo wa Guatemala. gatandatu nzoba ndi muri Guatemala. Espero que Dios los bendiga a Ndizeye todos yuko por mwese allí, Imana que estén ibahezagira orando para que ngaho, ko Dios me muriko ayude, murasenga porque kugira ngo tuve un Imana problema imfashe, en la kuko garganta naragize aquí ikibazo mu en mihogo un resfriado que agarré allí bitewe con el n'imbeho aire yamfatiye acondicionado hariya bivuye ku guhindagurika en kw'ibihe Reynosa, que me hariya muri quedé Reynosa. dormido, Nari ndyamye cansado ahí en un nsinziriye sillón y había ndushe un aire que me cane. daba de frente Hariho rero y no me di umuyaga wari cuenta, wantorotse imbere, hariho como intoboro a imbere medio yanje metro de mí, nko ku metero, y me nko ku metero, resfrió nuko ca la ndakanya garganta, que cane casi no se me oía la voz, imihogo, pero ya Dios me ha ijwi ido ayudando ntiryanumvikana, ariko Imana y yagiye espero que iramfasha. ustedes oren para que Ndizere yuko mientras que voy munsengera kugira ngo caminando y igihe nzoba voy ndiko ndafata urwo rugendo, confirmando a estos hermanos en el ndiko ndagenda mensaje de este gushimangira tiempo final, abavukanyi muri ubu butumwa bwo mw'iki pues gihe Dios ca me vaya nyuma, ido aclarando Imana más y más izogende la irankiza garganta. inkizi no mihogo. Que Dios les bendiga Ese Imana en estos estudios que yobahezagira están haciendo, muri que izi sigan nyigisho muriko adelante. murakora, mubandanye muja Le doy imbere. gracias a Dios por el hermano Salvador, Ndashimira que Imana veo kubwo que muvukanyi siempre nos Salvador, buri acompaña, gihe y ndabona ahí yuko veo algunos mwama muri hermanos que kumwe, ya conozco. ndabona n'abandi bavukanyi En las nsanzwe nzi fotos kw'ifoto. me siento contento, Ndumva agradecido a nezerewe, los pastores mpimbawe kumenya están yuko siguiendo bano la senda del bapasiteri Señor, bariko el baraca mu camino makanda del Señor. y'umwami, baca mu nzira y'umwami. Estoy aquí en este Ndi estudio ngaha rero muri izi del nyigisho 23, z'itariki donde ya 23 en la página 5 ku rupapuro rwa dice, 5 haravuga ngo dice que los que se biravugwa salieron yuko de abavuye mu murongo estaban mirando bariko para bararaba atrás. inyuma. ¿Para dónde? Baraba hehe? Para la edad de Baraba mu para la edad que gihe ya había pasado, cari la camaze edad de la guhera, Odisea. mu gihe ca Lawodikiya. Dice que estaban subiendo, Kandi bivugwa ko bariko baraduga mirando baraba para hasi, mirar, eso es mirar para la Odisea, kandi uko ¿ves? no kuraba muri Entonces Lawodikiya. solamente Dios puede Murabyumva? hacer un milagro Nuko rero para Imana yonyene meternos en niyo paso, ishobora gukora para igitangaza que kugira ngo caminemos como idusubize mu debemos nzira, kugira caminar ngo tugende nk'uko en la dutegerezwa edad que nos kugenda mu corresponde gihe y en la twagenewe disposición que nos hamwe corresponde. no mu Estoy viendo en la kiringo página twagenewe. 5 Ndi ku rupapuro rwa y 5 el octavo día, el día de venganza. mu Y dice butumwa el umunsi hermano José w'umunani, Benjamín umunsi wo Pérez, kwihora. recuerden, esto fue Jose Benjamin Perez en aravuze ese ngo tiempo, mwibuka aha hari muri iki gihe en el mu gihumbi 1976, amajana lo cual en esta 1976, fecha, ariho kuri ino 74, tariki 76, ya 74 na vemos que ahora en este 76, tiempo es turabona una yuko rero kino repetición de gihe ese lapso ari de tiempo ukwisubiramwo kwa kano en el gahe, cual allí el hermano ari William nako estaba aha trayendo William todas esas cosas yariko al pueblo de aratuzaniramwo Dios. bino bintu abizanira Allí ihanga se estaba ry'Imana. comenzando ese Hariya enlace hariko de haratangura personal uko kubisikanya en el cual kw'ibiringo, estaba él llamando aho al we pueblo yariko ahamagarira a que abantu no miraran hacia ko atrás, batoraba inyuma, hacia la edad de la ko Odisea, batoraba mu gihe ca sino Lawodikiya, que ahubwo era ya un ko mensaje de bwari subir, ubutumwa bwo de kuduga, subir a la edad kuduga mu de la gihe piedra cibuye angular, rikomeza imfuruka. y conscientes de que Kandi dentro de la edad de kuba la tuzi piedra yuko angular mu hemos gihe cibuye estado rikomeza imfuruka
yuko recorriendo esas twamye 7 duca etapas muri izi ntambuko ndwi o edades que canke fueron ibihe ndwi representadas arivyo en vyashushanijwe las 7 etapas o n'intambuko ndwi edades canke ibihe ndwi de la iglesia gentil. vy'ishengero Hemos ry'abanyamahanga recorrido twamye esas 7 duca etapas muri izi dentro ntambuko de ndwi la misma imbere edad de la muri piedra iki gihe angular, nyene c'ibuye rikomeza que imfuruka son esos 7 truenos ariyo ya consecutivos, mituragaro 1, ndwi 2, 3, yavuze 4, yiyungikanye 5, uwa mbere wa 6, kabiri wa gatatu wa 7. kane wa gatanu wa gatandatu w'indwi Lo que allí el hermano Branham en el ivyo libro de los Branham sellos, ngaha mu los gitabo mensajes cimatanijwe mu sellos, butumwa bw'ikimatanije lo c'indwi relata, ivyo yavuze donde se recorren esas 7 ahisubiramwo etapas zino ntambuko ndwi consecutivas. Quiere decir que en la edad de la piedra angular zikurikirana ni ukuvuga yuko también hay 7 mu gihe c'ibuye etapas. mu gihe c'ibuye rikomeza Y imfuruka se naho nyene harimwo está intambuko llamando al ndwi pueblo a kandi no abantu mirar bariko hacia bahamagarigwa atrás kutaraba inyuma a esas edades kutaraba pasadas que mw'ivyo bihe transcurrieron, vyaheze ivyo bihe tanto vyamaze de las kurangira edades de la iglesia, haba mu bihendwi vy'ishengero de algunas de mu los bihe mensajeros, vy'izi como ntumwa también zitandukanye las que ndetse están dentro de la edad de n'ibi la bihe piedra biri angular, imbere mu gihe no c'ibihe mirar rikomeza imfuruka hacia esas nta edades kuraba que ya muri ibi bihe pasaron. vyamaze guhera Es importante entonces ni darnos ingirakamaro cuenta que rero tenemos que kuzirikana mirar yuko hacia dutegerezwa adelante, guhanga amaso imbere tukaraba imbere la palabra que Dios nos tukaraba está trayendo kw'ijambo hoy, imana iriko iratuzanira porque uyu munsi kuko en el mensaje que ustedes mu ven que nos butumwa está trayendo el mwe hermano mubona José ko Benjamín Jose Pérez, Benjamín que Perez ariko vimos consejos aratuzaniya del hermano mwe Branham, murabona los impanuro consejos za del hermano Branham William, impanuro za William y el énfasis que el kandi Espíritu Santo está ahantu poniendo mwemu yera ariko a arashimikira través del ministerio biciye del mu hermano José bukozi Benjamín Pérez, bw'umuvukanyi a Jose que Benjamín Perez arreglemos nuko nuestra vida, que twotunganya arreglemos ubuzima nuestras bwacu cosas, porque tugatunganya ibintu había byose muchas cositas kuko que hariho nosotros utuntu twinshi hacíamos que twebwe creíamos twakora que no nos tukibaza yuko estorbaban ataco twari en dutwaye el ministerio, mu que no nos bukozi estorbaban en la yuko vida cristiana, ataco vyari bitwaye mu pero buzima no estaban bw'abakristu correctos, ariko no utwo tuntu estaban ntitwari two conforme a la ntivyari byo palabra de Dios, ntivyari bihuye por lo n'ijambo tanto eran ry'Imana contrarias, kubw'ivyo rero y esas vyari cosas, binyuranye n'ijambo al ser ry'Imana contrarias a la kandi ivyo palabra, bintu rero pues kuba binyuranye sí n'ijambo ry'Imana estorbaban. nuko rero vyari Y ahora es vyaronona cane cuando ya lo estamos vyarahungabanya viendo de una ubu manera rero más niho turiko clara, turagenda tumenya mu buryo que aún bufoboye cositas que neza nosotros yuko pensábamos que n'utuntu no nos twiyumvira eran un yuko estorbo, ataco sí eran un dutwaye estorbo. twari dufise ico Pero ya dutwaye ahora nyene Dios ariko ubu Imana nos ha abierto el entendimiento y yaratwunguye nos ha ugutahura puesto en kandi este sendero, yaradushize muri en ino este nzira camino muri ino nzira que los lleva directamente izotugeza a la neza neza ku transformación y el guhindurwa rapto. no kunyakugwa Por eso tenemos que estar nico gituma agradecidos a dutegerezwa Dios kuba turiko turakengurukira por todo Imana esto que Dios nos ku está dando bw'ibi vyose Imana y iriko debemos iraduha tomarlo kandi con dukwiye seriedad, con kubifatana reverencia, ubuseriye no guca bugufi ukubaha con más responsabilidad, porque n'umwitwarariko estamos ya en la mwinshi parte final, kuko ubu turi ku gice ca en el nyuma camino del turi ku Señor. gice ca nyuma Que c'inzira Dios me les y'umwami bendiga, mis Imana hermanos, y ibahezagira que nos abavukanyi mantengamos al kandi paso, itugumize que mu no nos nzira salgamos itugumize mu del murongo paso. Eso es lo ntituve que nos mu está nzira diciendo el hermano nivyo José Jose Benjamín Benjamín Pérez, Perez porque ariko aratubwira no nos kuko podemos poner a mirar lo que ntidukwiye fue en el kuraba pasado, las ivyabaye cosas muri que ya kahise pasaron. ibintu vyamaze guhera Como decía Pablo, nk'uko Pawulo olvidando yavuze ciertamente yavuze lo que ngo me queda atrás. nibagira ibiri inyuma Decía Pablo Pawulo niko en yavuze Filipenses mu capítulo bifilipi 3, igice ca gatatu me extiendo a lo que está hacia ati adelante, nibagira ibinyuma kandi a esa nshingira ibiri imbere gloriosa promesa de la kuri ano transformación de masezerano nuestros y'ubwiza cuerpos yo guhindurwa a la kw'imibiri imagen yacu y semejanza de aho nuestro tuzogira Señor ishusho na kamere vy'umukunzi wacu umwami Que Yesu Dios me los Kristo bendiga, mis Imana amados ibampezagire hermanos. bavukanye bakundwa Les felicito kandi por ndabakeje tomar este kubwo tiempo gufata kano para kanya estudiar kugira las ngo cosas mwige del ibintu Señor. vy'umwami